Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева черетлӗ йышӑну ирттерчӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса дистанци мелӗпе те ыйту пама май килчӗ ӑна. Хальхинче Алла Леонидовна 20 ыйтӑва шута илчӗ. Михаил Сорокин Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Унӑн ячӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне йышӑнӑва Геннадий ывӑлӗ килчӗ. Тӳрех выҫӑ ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ пухӑннисем. 97 ҫулти ветеран пӗчченех 1978 ҫулта хута янӑ хваттерте пурӑнать. Вӑл кивелнӗ ӗнтӗ, юсав кирлӗ. Яваплисем хваттер тӑрӑмне тишкернӗ, унта 470 пин ытла тенкӗлӗх юсав ирттермеллине палӑртнӑ. Сантехникӑна пӗтӗмӗшле улӑштарӗҫ. Шупашкар хулин хыснинчен ҫакна пурнӑҫлама укҫа уйӑраҫҫӗ, ҫывӑх вӑхӑтра ветеран ҫӗнелнӗ хваттерте пурӑнма пуҫламалла. Алла Леонидовна ветеранӑн Таврия машинипе тата ҫӑвапа ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсене те пурнӑҫлама шантарчӗ. Михаил Григорьевич ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫ. Ҫитменнине вӑл 85 ҫулччен халӑхшӑн ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене пирӗн яланах пулӑшмалла, терӗ депутат тӗлпулӑва пӗтӗмлетсе. Алла Салаевӑна Етӗрне тӑрӑхӗнчен килнӗ ушкӑн та интереслентерчӗ. Ҫӗршыври лару-тӑру ылмашӑннине мала кӑларса ҫӗнӗлле ӗҫлемелли майсем шырамалла пирки калаҫҫӗ етӗрнесем. Чарусем пулнипе чикӗ леш енчи туризм кайри плана тухать. Хамӑр ҫӗршыврах канма май пур вырӑнсем йӗркелемелле. Ядрин вӑл хӑй питӗ историпе мӗнле пуян хула. И ҫав хулана хамӑр чӑвашсем те пӗлмеҫҫӗ пуль ун историне. Айпӗр вӑл хула историне пӗтӗм Россия халӑхне пӗлтересшӗн. Ҫавӑнпа, конечно, вӑл питӗ пысӑк проект и паян калаҫнипе ҫак пирӗн проект ҫинчен ачах калаҫмарӑмӑр, мӗншӗн тесен халь проект пур уже Очаки проекте пур, Айдак проекте и ҫавӑнпа Ядрин хули пултӑр тата ҫав Ядрин районӗнче ҫавӑн пек туристический центрсем тӑвасшӑн эпир. Етӗрне Раҫҫейӗн ылтӑн хапхи проект Алла Леонидовнӑна килӗшрӗ. Галина Рубан ку ыйтупа нумай ӗҫленӗ. Иван Грозный Хусаналла кайнӑ чухне шӑпах ҫак хулара чарӑннӑ. Форпост вырӑнӗ. Кунта йӗтре шӑрантарнӑ. Ҫавӑнтан пулса кайнӑ та Етӗрне ят. Халь туризм валли питӗ государственный поддержкӑсем питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑн пек эпир ҫак идейӑна Алла Леонидовна пулӑшнипе государственный поддержка туса кӗресшӗн ҫак проектпа. Ҫавӑнпа сентябрь уйӑхӗнче пурте пуҫтарӑнса ҫав именно Ядрин хули не мӗнле туризм мӗнле развивать тумаллине пурте пӗрле пуҫтарса калаҫасшӑн. Вӗрентӳ, ҫуллахи кану, сывлӑх енчен хавшакраххисене пулӑшасси. Йышӑнӑва килекенсем тӗрлӗ ыйтӑва хускатрӗҫ. Алла Салаева депутат пуринпе те ӗҫлеме палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.